Bang Ujang, ini duit belanja habis lagi. Kagak cukup, Bang. Harga cabai naik, minyak naik, semua naik. Yang kagak naik cuma gaji abang. Lah, Mah, abang juga tahu. Tapi mau gimana? Kantor lagi sepi proyek. Abang kagak bisa nyetak duit, Mak. Iya, tapi perut anak kagak bisa nunggu proyek, Bang. Tiap hari minta susu, minta roti. Emak juga kagak bisa masak cuma pakai doa. Lah, kalau bisa, mah, abang jual tawa, Mak. Udah lucu dari lahir. Tapi kagak laku-laku. Heh, abang tuh jangan ngelucu mulu. Emak nih udah pusing mikirin dapur. Kagak malu apa? Laki-laki rebahan doang. Lah, abang bukan rebahan, Ma. Abang lagi mikir strategi hidup. Nih, kalau dapat proyek besar, emak tinggal duduk manis. Abang yang ngurus. Strategi apaan? Strategi utang lagi? Udah abang, emak pengen ke warung aja, tapi malu sama yang jual. Utang belum lunas. Udah. Emak jangan ngambek gitu. Nih, abang janji. Minggu depan, abang cari kerja sampingan. Jadi tukang ojek online kek, jaga parkiran kek. Yang penting, emak senyum lagi. Janji ya. Kagak cuma omdo doang. Janji, Mak. Abang kagak tega lihat emak ngeluh mulu. Lagian kalau emak senyum tuh, capek abang hilang semua. Iya deh, tapi jangan lupa ya bang, ngomong doang mah gampang, realisasinya yang susah. Lah, emak ngomongnya kayak pejabat aja. Ya udah deh, mulai besok abang gas lagi nyari rejeki. Hi, nih baru lagi Betawi sejati, bukan cuma nyari rokok sama kopi doang. Ya elah, Mak, kopi mah wajib. Buat semangat cari duit buat emak tercinta.